Bonjour, amis internautes, bienvenue dans la conférence de presse de Plateforme Citoyen avec avocat Maître Mahen Solik et moi-même, Krishna Saoo. Donc, nou pou koumanse avek nou premie tem, se bann tem ki pe fer fureur an se moman, se la nomination de Frédéric Curé comme chairman d'Airport Holding Limited et la fille du député de la circonscription numéro 3, Bibi Nabiha Juman, comme commissaire à la Competition Commission et diversement commenté au sein de certains milieux politiques, observateurs politiques, hommes de loi et la population. Je passe la parole à Maître Solik qui propose la nomination de Bibi Nabiha Juman. Mersi, Krishna. E nou bien kone ki gouvernman de Lalians Sanzman ti dir pou ena sanzman. Ok? E ti dir ki tou bann pos inportan, li ti pou et appointed par enn komite ki ti pou apel Constitutional Appointment Committee. Alor, ki nou pe trouve? Avan zot fer sa Constitutional Appointment Committee la, zot fini nom tou bann nominasion, inn fini nome. La, kapav, zot pe dir ki zot pou fer komite la pou nom bann lezot. Me lezot la, mwa, mo panse, se bann ti zafer ki reste. Bann gro zafer la, zot fini fer parey kouma MSM ti fer. Setadir, pena Lalians di Sanzman. Setadir, enn gouvernman ki nou pa kapav dir li Lalians di Sanzman, nou pou dir li Lalians pena sanzman. Parski nou get sa nominasion ki'nn fer dan Competition Commission de la fille de Juman, hein, depite Juman. E ki nou trouve? Tifi la finn et nome enn semenn zis avan li fer so graduation. Tifi la, li ena selman 21 an. Li enn personn, li pa mature. Li enn personn ki selman li ena lexperyans kote dan marse di travay. Ok? E dapre bann resers, so bann sertifika ki li ena, li pa adapte a sa pos de komisioner la. Li pa adapte. Parski sa pos la, komisioner la, si nou get sa, nou get seksion Competition Commission Act, dan seksion 7(2), li dir ou, pou nom sa pos la, ou enn dimoun li bizin enn lexperyans, swa dan lalwa, dan economics, dan accountancy ou dan komers. Li bizin sa lexperyans la. Me enn tifi 21 an, ou le li finn aprann ziska 19 an, me si ena travay dan lemarse travay, konbien tan li pou ena? 1 an, 2 an. Me pou enn pos koumsa, omwin bizin ena enn lexperyans, enn minimum de 10 an. Pa kapav, e sa osi, sa, li pa koresponn so bann sertifika. Alor, nou al pli lwin ki sa. Dan Competition Commission, nou ena enn chairman, nou ena enn vice chairperson, nou ena enn chairperson, vice chairperson, apre nou ena enn, apre ena trwa commissioner, apre ena enn executive director. Kan nou fer resers dan sa lalwa la, mo trouv ki ni chairperson, ni vice chairperson, ni executive director, sa trwa la, sa lalwa, li pa definir lor ki kriter, lor ki baz, lor ki kalifikasion, lor ki lexperyans pou pran zot. Me mo etone, mo soke. E sa lalwa, li fer an 2007, kan Travayis ti dan pouvwar. Mo rapel, dan 2007, Travayis ti dan pouvwar, ba, se pa la ki fer sa lalwa la. Me kan mo pe panse kifer zot fer koumsa, ou pe nom enn chairperson, me sa lalwa la, li pa met so definision, so kriter. Setadir, zot pa, mwa, mo panse, se parski zot les li ouver pou zot kapav met zot dimoun. Setadir, zot les laport la larz pou zot met zot dimoun. Alor, nou ki nou pe dir, Platform Sitwayen pe dir, pou sa kalite pos la, Competition Commission bizin amande, li bizin gagn definir enn chairperson, lor ki baz pou kapav apwint li, lor ki kalifikasion, ki lexperyans, e nou, nou pe dir, sa ti kapav donn sa enn senior counsel. Enn senior counsel, vice chairperson, kapav donn enn personn ki ena 15 an standing kom avoka dan li prive, e enn commissioner, nou kapav dir donn li enn standing de 10 an kom avoka. Kifer nou pe insiste ki sa bann pos la, avoka bizin pran li, parski ladan bizin interpret lalwa. Enn zafer ki li dir, li bizin experience in law. Nou, nou pe dir ki sa lalwa, li pa bon ditou, e li bizin repeal, li bizin fer nouvo lalwa. Apre, sa ki pe dir sa, hein? Alor, Me a ki lafot kan zot nom enn kandida, enn tifi de 21 an, dan sa pos commissioner la, a ki lafot? Bon, ou dir mwa, wi, se PM ki finn fer sa, sa. Ok, PM li kapav antre, me seki pli finn fote, se le prezidan. Parski enn prezidan, kan li pe gagn enn lalis, enn nominasion, li ena enn devwar moral pou tcheke, verifie, reverifie, kont-verifie, gete sa bann dimoun la ki mo pe aprouve, ki mo pe nome, eski sa dimoun la li fit for that job, for that post. Parski enn prezidan, li koumadir enn deziem relizion di kontrol sa. Setadir, si Premie Minis li fer erer, li pas kot li, setadir li enn deziem personn ki bizin exerse enn kontrol, si ena bann anomali e bann erer, li bizin korize. Alor, li ti kapav dir Premie Minis, get sa, mo pa nome, revwar ou kopi, lor tel, tel baz, lor tel, tel rezon, me li pa'nn fer li. Ok? E akoz sa prezidan la inn fote, akoz sa prezidan la inn fote, mwa, mo pou dir sa prezidan la, mo pou donn li enn konsey gratwit, plito li demisione, li ale. Parski nou pa bizin enn prezidan ki nek, koumadir, enn prezidan ki nek stanpe, aprouve, me a kwa serv-t-il? Nou pe pey enn prezidan 600 000 roupi par mwa, apepre, e nou pe pey 600 000 roupi, pa nek pou li, ena bann sofer atase ar li, ena bann sekreter atase ar li, ena bann zardinie atase ar li pou mintenir so zafer de redwi. Ena bann, nou bizin donn li lesans, nou bizin pey so bann vwayaz, nou bizin donn li so bann per diem, nou bizin donn li kas pou kostim, nou bizin pey so bann bodyguard. E tou sa kas la nou pey pou zis enn prezidan, li vinn stanpe li, me li pa vo lapenn. Plito, mwa, mo dir nou abroz sa pos prezidan la, ek vis-prezidan osi, biensir, e nou amenn sa kas la, nou met dan lakes, parski gramatin tanto, lakes la vid. Plito nou amenn sa kas la dan lakes, nou pa bizin enn prezidan stamp card. Misie Gokul, si ou ena inpe dignite, ou bizin demisione ou ale. Ou pena okenn drwa moral pou kontign res prezidan, parski alafin di zour, nou pa kone ki ou fer, ki ou azanda. Hein? Ki ou azanda? Nou pa kone ki travay ou fer. Hein? Apre osi, kifer nou bizin enn pos prezidan, bizin abroze? Parski enn prezidan, li pena pouvwar. Nou kone prezidan Moris, a la Mauricienne, li pena okenn pouvwar, li. Sa prezidan la, kan li al dan bann lezot pei, bann la pa pran li kont, parski li pena pouvwar. Li pa kapav sign enn memorandum, enn MOU, li pa kapav sign enn konvansion, li pa kapav sign enn kontra, li pa kapav fer enn deal, parski li pena pouvwar sa. Parski kan li enn prezidan, kan li pe al, prezidan Moris, kan li al dan lot pei, bann sef deta la pa pran li kont, hein, parski li pa kapav fer okenn deal de lapar de Morisien, parski li pena pouvwar. Alor, overall, se enn pert de larzan de bann kontribiab nou pe pey enn prezidan. Kifer mo, depi nominasion, mo vinn kot prezidan, ou kapav trouve ki mo sote. Pa sote, mwa. Mo pe fer ou, mo fer enn lik ar li la. Enn prezidan, si li pe nome, lizie ferme. Li pa'nn get so bann lalwa bien. E enn prezonpsion, sa prezidan ki vini, tou bann prezidan ki vini, apar Cassam Uteem, mo dir enn sel fwa, tou bann prezidan ki vini, nek donn signe, lizie ferme. Sign lalwa, nom bann nominasion, bidon tou kalite. Alor nou, nou pe dir sa prezidan la, li bizin demisione, ale, e bizin abroz sa pos prezidan ek vis-prezidan la, e parski nou pa kapav kontign sa kalite travay la, donn li so lapey, e kan li pe ale, li pe ale avek enn golden handshake, li gagn apepre 250 milion roupi pansion kan li pe ale, e si li mor, so madam kontign gagn sa pansion la, mo tande. Seki, hein? E vwala, mo fini mo tem, mo pas laparol avek kamarad. Donk, nou res dan sa tem nominasion la, e donk, nou pou al lor nominasion. La, isi, ti ena papa, tifi, la, nou dan boper Zan. Donk, nominasion de Misie Frédéric Curé. Mo ena pou fer resortir ki se vre, Misie Paul Bérenger, dan so konferans de pres, inn dir li ena enn long karyer, experyans dan laviasion. Mo'nn al tcheke, li ena enn long experyans kom Human Resource Manager osin dan enn konpagni daviasion ki pa fer bann aviasion komersial. Bizin note. Me li pena okenn experyans dan airport. Alor la, Misie Bérenger pe konfonn, mo dir li, li met enn loup pou li lir, li pe konfonn aeroport e aviasion. Aviasion konsern bann vol aerien, drwa de pasaze, ant ot. E airport, li sirtou Mauritius Duty Free Shop, rekiperasion valiz perdi, aler, ladwann, travayer, bann problematik, bann travayer afekte, etranze afekte a laeropor, e ot problematik ankor. Tou sa, li tom sou la titel de Airport Holding. Frédéric Curé pena okenn experyans konsernan Airport Holding. Li pena 20 an Airport Holding. Nou bizin baz lor kalifikasion, job specification de sa pos la, eski li match so bann experyans e so bann diplom. Li ase silansie lor so bann diplom, Misie Curé. Donk, nou poz nou lakestion isi sur la konpetans, lexperyans e la meritokrasi pou ki li nome kom le chairman d'Airport Holding. An paralel, nou poz nou lakestion la meritokrasi o sin de MMM. Kan zot dir nou se Ajay Gunness e Bhagwan inn okip sa. La osi, nou demann boukou de kestion. Alor, nou al enn tigit pli lwin. Lor deziem tem, nou pou met laksan lor deklarasion Deputy Prime Minister Paul Bérenger konsernan Air Mauritius, so pozision lor Air Mauritius e pozision Misie Bigou lor Air Mauritius. Plis li osi tous bann problematik de nominasion, dan so bann retar ki pran, et cetera. Donk, prezidan e manm exekitif, Misie Bigou, ki e prezidan e manm exekitif de Managing Committee de Air Mauritius. Kishore Bigou e le Premie Minis Adwin, Paul Bérenger pe koumans fer seki li konn fer, li fer dan tou so lavi. Li ena enn expertiz, hein, de plis de, mo krwar, 40, 50 bann ane, de semer lagrenn de diskord a linterier di gouvernman. On serait tenté de dir ki li pe esey viol collective ministerial responsibility. Se kwa? Collective ministerial responsibility, dir an piblik ou pa, de bann diferans, bann problem ki ena, ou gard tou an prive e ou bizin ena enn sertenn solidarite. Me Misie Paul Bérenger kom minis, li viol sa collective soz la, responsabilite. Donk, de ce fait, nou dan enn sistem Westminster la. E de ce fait, se enn konvansion dan enn sistem de Westminster, si ou dir, voice bann kiksoz an piblik, ou bizin demisione. Donk, nou, nou panse, rezonableman, ki pou ena enn kasir, e nou, nou dir pa pli tar ki Mahashivaratri pou ena enn kasir. E dapre bann news ki pe sirkile, bann posibilite, et cetera, li for posib ke Ajay Gunness, li fer rol lider MMM disidan ki pou res dan lalians e Paul Bérenger, kom dabitid, li pou al, krwar li pou al fer lopozision e li pou reeli, li pou revini ek enn winning formula. E sa, lavenir nous dira. Donk, bann deklarasion inpestiv de Paul Bérenger e bann nominasion ki pa pe fer linanimite dan popilasion. E se pou sa ki nou, nou dir, sa gouvernman la, li vwe a lesek, li pou pran enn kasir. Bon, se pa nouvo, bann dimoun inpe aware, kone sa, se enn pratik de Paul Bérenger, au bout de 2 ans, li kite, li ale, li cross the floor, li sorti dan gouvernman, li al dan lopozision, li sorti dan lopozision, li al dan gouvernman, et cetera, et cetera. Boug la, li ase instab e li konn fer enn sel zafer dan so lavi, kritike san zistifie, san explike, san nanye. Donk, mo pas mo kamarad so prosin tem. E touzour, mo deziem tem, mo pran Royal Money, parski sa fe aktialite. E, bon, mo kone ki FCC pe fer bann lanket, me mo ti a kontan ki FCC, eski li poz bann kestion la, bann sispe ki'nn arete, li kapav poze, li kapav pa poze, si li pa'nn poze, mo ti kontan ki FCC poz bann kestion la. E parski ena 300 milion par la inplike. Ladernie fwa, mo ti dir ki ena bann sispe, bann polisie ki'nn arete, zot pe kasiet deryer Official Secrets Act. E zot pa le donn, mo panse, zot dir ki zot pa kapav donn bann nom bann informater. Anou dir pou enn minit, li zistifiab. Pou enn koze, hein, pou enn minit, anou dir nou assume li zistifiab. Me omwin, bann la, bann sispe la, kapav dir pou konbien informater ti ena, finn gagn reward money. Sa zot kapav dir konbien informater, le sif zot kapav dir, 5, 10, 20, 25, konbien. Savedir non, non. Sa enn, kom sa kestion bizin poze. Deziem kestion ki bizin poze, sa bann informater la, konbien sakenn inn gagne? Mo dir sa, nimero 1, otan, nimero 2, otan, nimero 3, otan, ou konpran la? Poz sa kestion la. Aster. E bizin dir dan sak ka, dan sak ka, ki larzan zot inn peye, konbien kas zot inn peye. Parski kapav enn kes finn gagn X kilo ladrog, enn lot kes finn gagn X minus 1 kilo ladrog. La, mo panse lozikman, li pou bizin varie dapre valer ladrog, sa ki zot inn gagne. E be, e mo panse ki osi, FCC, li bizin, dan sak ka kot bann la pe dir zot finn pey reward money, bizin ena sa rapor FSL la. Seki zot inn sezi, pa lapay dite sa. Ladrog sa, FSL bizin ena sa dan zot dosie. E osi, bizin montre, ler zot fer bann landing, bann sezi, kot zot fer sa, ki landrwa? Landrwa zot kapav dir, lor later, lor lamer, dan ler, dan avion, ki kote zot fer sa? Sa osi, FCC, mo panse, bizin poz sa kestion la. E tou sa bann ka ki bann la pe site, ki zot fer bann landing, zot bann sezi. Eski sa bann ka la ti site dan lapres, ti site dan zournal, site dan MBC, bizin kone sa. Parski kan ena sezi sa, li fane sa. Eski sa bann ladrog ki bann la pe dir zot inn sezi, eski sa bann ladrog la ankor existe kom exhibit? Kom exhibit. Pa ni kom exhibit, bizin tally dapre zot quantity, zot pwa. Sa osi ki FCC bizin tcheke. Ok la. Aster, nou finn kone yer, SP Jaggar finn et arete. Nou les FCC fer so lanket, nou pa pou komante lor la. E li dir ou li pena nanye a reprose li, hein. E malgre sa, FCC finn pe loz bann kes kont li. Aster, mo vinn, mo touzour an relasion avek bann reward money, mo finn ekout ex-komiser Dip donn enn ti interview dan MBC, mo krwar. La, ti enn ti interview 5, 6 minit. Zot inn poz li inpe bann kestion. Be, mwa, mo soke bann repons ki misie Dip pe done. Mo dir li pe pran lapopilasion pou inbesil. Mo dir li pe pran bann sa popilasion pou bann kouyon, bann bet, bann dimoun bet. Li dir ou so rol selman pou aprouv enn papie. E si se pou aprouv enn papie, so rol, be, so rol pa bon ditou. Parski li dir ou ki sa sek la, finans ki signe, bann finans ki signe. Sek la ki finans ki signe. Be li kom enn komiser polis, li dan ierarsi, li number one. Li bizin kone Pou ki ki bann lapolis li finn delege pou kapav travers dan zot rant, pou zot kapav pey bann informater, li bizin kone li. E pa dimann DIP osi bizin kone ki informater gagn kas. Parski li komiser lao. Bon, get sa. Pa dimann misie Gangadin kone, misie Jagai kone, misie, sepa ki, ki ena kone, me DIP pa kone. DIP ki ti zot bos. Ok. Me misie DIP, li pa kone konbien kas pe, konbien sek pe verse, konbien kas pe, li pa okouran li. Li dir ou, li avoy sa bal la lor Internal Control Unit. Li dir li ti kre enn Internal Control Unit pou fer bann quarterly check. Be kan ou finn kre sa unit la, ICU la, hein, pa ICU lopital, mo dir, Internal Control Unit. Kan kre sa unit la, pou fer bann quarterly check. Be ou kouma prezidan polis, ou ti bizin al apel ICU, bann ofisie ICU. Apre li dir li pa kone ni ICU, Internal Control Unit, ni DCP Administration Unit, pa finn dir li nanye, li pena okenn knowledge li. Konbien sek pe tire, konbien pe peye, li pa, me li, so explikasion, mo pe dir ou, li, enn explikasion, li bien farfelu, e li, dan term angle, li vexatious, li frivolous, ki pena okenn sans lozik. Mo panse, dapre sa bann repons ki DIP finn donn dan so interview, mo panse FCC pa bizin tro tarde pou apel li. FCC bizin apel li, interoz li bien serye, hein, under warning, parski li, kouma enn komiser polis, li bizin kone. Kan ou pe aprouve, ki pou aprouve ou? Ou pa kone ki pou aprouve, konbien kas ou pe aprouve? Ou pe dir pa mwa sa, pa li sa? Alor, vwala. Setadir, FCC bizin apel li e li bizin poz bann kestion, e parski nou pa dakor ar bann repons ki li donn, bann repons bien bidon ki li donn. Nou pas laparol avek. Wi, nou res enn tigit, enn ti segonn lor reward money e lor arestasion Jagai. Nou note ki Jagai, kan nou trouve lor video, li akonpagne par enn avoka ki tage o MSM. Nou etone ki enn polisie de son anvergir, li pena kontak, li pena avoka, li bizin al pran avoka MSM pou vinn defann li, enn avoka ki defann Pravind Jugnauth dan tou so bann skandal, Medpoint a koumanse, e tou seki vini, Yogida, et cetera. Donk, sa avoka la, li denot ki ena enn soupson de lame Pravind Jugnauth dan sa bann manigans de Jagai, de planting, de regleman de kont bann opozan politik de lepok. Donk, nou ena linpresion ki Pravind Jugnauth, kom Premie Minis, kom Minis de Linterier, pa'nn azir dan lintere nasional, dan lintere piblik, me dan so prop lintere. E malerezman, nou note ki sa bann Premie Minis la, ke se swa Narine, ke se swa Pravind, rantre sorti, skandal, tou kalite zafer, e bon, touzour an plas. Donk, nou bizin met sir pie seki nou, nou pou propoze biento, nou pou vinn lor la. Mwa, mo panse ki Ashok Subron avek so right to recall ki linn kopie, cut and paste, hein. Mo pans pa se sa lasolision, sa. Nou, nou pou vini avek enn ministerial code. Grosso modo, nou pou koumanse avek set prinsip. E si ena violasion de sa bann prinsip la, so sanksion, se inelizibilite. Sa ve dir inelizibilite de 5 an, de 10 an, de 15 an, de 20 an e de a vi. Dan le ka de Pravind Jugnauth, mo krwar li merit enn sanksion de inelizibilite a vi. Li ler pou debaras bann parazit la, definitivman, e ki nou pa les ankor zot rant anba laport an ranpan. Ok? Ou dan laport di pouvwar. Donk, de mem ke bann skandal, Navin osi merit bann sanksion. E osi, nou al pli lwin, bann minis ki pa'nn perform, kouma Anushka Babooram, bann junior minister ki pa fer nanye, me zot osi, zot bizin ena enn sanksion de 5 a 15 an inelizibilite. Li bizin, nou pou met sa Ministerial Code la an plas e nou pou met enn soz, enn sort de tribinal, me enn sort de, ki pou zer sa bann problem la. Donk, nou osi la, nou pou prepar bann, an preparasion pou prepar Ministerial Code, e nou osi anvi revinn lor enn pwin ki nou bizin bien explike pou konpran ki nou pe dir. Premie Minis, dapre Konstitision, se li ki desid de tou, an vre. Donk, li avoy bann lalwa for assent pou Prezidan de la Repiblik. Donk, nou kapav dir ki pou pa kre bann instabilite, nou donn enn explikasion fasil ki, de ce fait, Misie Soz, li kapav enn tipe rubber stamp. Me nou bizin dir toutfwa, kouma mo kamarad inn souligne, si ena bann erer teknik. Par exanp, dan ka bann nominasion, nou pran nominasion Madmazel Nobiha Bibi. Li kler ki lor kont Facebook so papa, 6 zour avan so nominasion, so papa ti fet so graduation. E so papa pretann nou ki li, li pa kone ki so tifi inn fer enn aplikasion, se enn rezonnman tre bidon. Dan sa ka la, ninport ki X, Y, Z kapav apply, avoy CV biro Premie Minis, nou get enn tikou. Donk, se pou sa ki ena boukou zenes osi degoute par sa bann sistem la, zot kit pei, zot ale. Donk, nou revinn a Misie Dharam Gokhool. Li enn deziem ziridiksion de kontrol. Li ena enn supervisory power. Donk, si nou pran enn lexanp sinp pou tou dimoun kapav konpran. Si biro Premie Minis avoy enn lalwa ou avoy enn nominasion, misie la, avan li signe, li enn deziem ziridiksion de kontrol, li bizin verifie, bon, ninport ki manager McDonald konn fer sa, se enn prezidan, mo panse ki si li pena sa kalite la, li pena nanye a fer dan sa domenn la, sirtou enn profeser swadizan de management. Donk, li ti bizin trouve sertifika sa tifi la, sa so CV, e sa job specification de komiser la, li pa match ditou. E li ti bizin dir non, me nou pa kapav valid sa nominasion la, parski sa, mwa, mo garan de la Konstitision, mo garan de lintere nasional. Donk, lefet ki li sign ninport kwa, san okenn kontrol, li vinn irrelevant, so pos vinn irrelevant, li pa servi nanye, apar ki li enn prezidan pa zafer, hein, se bann presedan koleg. Me nou, nou pe dir, nou pa pou kapav kontigne koumsa. Pou bizin aboli enn pos ki pa servi nanye, ki konpletman irrelevant, le pos de prezidan e le pos de vis-prezidan. Parski ena dimoun vini, vinn fer politik, politikay, vinn dir ou koumsa, be, bizin koup lapey prezidan par de, lamwatie. Me se pa sa ki bizin gete la. Se pa so pos prezidan, so lapey prezidan. It is the office of the president ki nou bizin gete, ki kout nou boukou pli ser, sirtou sato redwi. Kan nou get sato lepok kolonial, sa kout enn fortinn, sa kout bann artizan pou antretenir sa, et cetera. Nou gete avek difikilte ki ena avek Plaza, avek Curepipe minisipalite e Teat Port Louis. Sa bann batiman la, sa kout ser, ok? Tou sa bann larzan la, li enn gaspiyaz e li reprezant boukou larzan. Alor, si lakes vid, nou pa kapav permet nou perdi nou letan avek bann depans initil. De mem, nou ena enn depans initil di prezidan e di vis-prezidan. Nou ena enn depans initil d'enn Deputy Prime Minister, Paul Bérenger, ki pe fer lider lopozision. Hein? Se pa so rol. Li ti sipoze et enn minis mantor. Ed tou sa bann junior minister la. Malerezman, li enn donneur de leson de karier. Donk, nou vinn osi lor Pravind Jugnauth. Nou pe donn li pansion, enn pake freebies, kan li viol le Ministerial Code, e sa, se sanksion, se ilizibilite, e li perdi tou so bann fasilite, so bann soz. Donk, privilez. Donk la, nou pe trouve ki ena Dharam Gokhool, ena Paul Bérenger, ena Pravind Jugnauth, se bann dimoun ki bizin friz zot larzan e pa donn zot 0 %, parski Misie Paul Bérenger, ki dosie linn okipe, ki propozision linn fer, apar de ouver, kouma dimoun dir, lalang pena lezo, nek bat bate, kouma tanto, nek fer konferans de pres, e avek bann zournalis defwa konplezan. Donk, sirtou, nou dan enn tandans zournalis goalkeeper an se moman. Donk, laverite, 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 laverite doit être dit. Nou bizin kapav analize, nou bizin kapav tir bann leson de bann problematik e al de lavan. Parski sa zafer bann nominasion dan Mauritius Competition la. Se bann, ou rann ou kont, dan sa ka la, zot kapav pran ninport ki dimoun, si pa enn marsan anbilan, mo pa kone, ninport ki dimoun, enn koler dafis, li vinn komiser. Donk, de se ka la, li enn laport ouver a ninport kwa. E nou pe dir osi, kan ou pe zer the Competition Commission, se enn laspe lalwa, let lalwa, ou donn konsey, legal advisor, sa, me ena enn laspe prosedir. E donk, enn dimoun ki, mem si ena zis enn LLB, zot pou dir mwa, mo pou dir zot non. Parski LLB, se zis to kouver set, wit size, letter of the law, hein, to legal advisor. Me, pou to al pli lwin, ena prosedir. E laba, dan lalwa la, ena prosedir. Donk, li kouma dir bann mini trial ki bizin fer. Li bizin enn avoka ki ena lexperyans. Se pou sa ki li bizin rezerve a enn avoka dexperyans, parski se enn domenn tre teknik. Se nou koz collusive agreement, nou koz merger, nou koz soz, sa, kouma apel sa? Sitiasion de monopoli, e nou koz bann problem la. Se vre ki lalwa la, li ase inosan kan li dir, bizin enn tigit dan lalwa, enn tigit dan komers, enn tigit sesi, enn tigit sela, me li boukou pli konplex ki sa, parski li 100 % lalwa, ok? Donk, nou revinn ankor a sa Competitive Commission la. Wi, Competition Commission. Li kler ki, par exanp, an 2023, ti ena kes Betamax ki ti al laba. E nou kone dan ki sirkonstans Betamax inn amenn la STC, kot zordi, pri lesans pe bese, me nou pa pe kapav bes li, parski nou bizin pey sa bann det Betamax, et cetera. Me aster, les nou al pli lwin. Mo dimann mwa, bann zournalis la, se vre, mo bizin tap lor zot, parski mo trouve zot bann zournalis plis ki konplezan. Hein, e la bizin met, tir linet, met loup. Parski kan ou al lor website la, al gete. Website Competition Commission, ki ou trouve? Dernie ka ki zot inn zere, se le 10 desam 2024. Le 10 desam 2024, a se zour, pena nanye. Savedir nou pe pey lwaye, nou pe pey antretien, so bann zistwar la, so bann investigator officer, pou nanye, pou vinn asize, asize Bekas pa fer nanye. Se enn gaspiyaz larzan, kan enn Premie Minis pe dir ou, lakes vid, be, ou bizin, ou ti gagn 14 000, ou bizin gagn 10 000, hein, income support. Me sa bann dimoun la pa gagn income support 10 000, zot, hein, zot gagn peye pandan 9 mwa la, pa'nn fer nanye, ok? E osi, kan nou get bann lalis, bann case ki'nn fer, li pa sipoze et enn organizasion, enn komision ki sieze full time. Li bizin part time, mwa mo pou al pli lwin. Li bizin on a case to case basis. Parey kouma dan enn konpagni, ou vini, kan ou met ou prezans, ou gagn zete de prezans, e pran ou zete de prezans, ou ale, ou gagn peye. par rapor a seki ou'nn fer, konbien letan ou'nn fer, konbien minit ou'nn fer, et cetera. Donk, se pou sa ki nou, nou pou al ankor pli lwin. Bizin, nou ti dir dan plizier nou bann konferans de pres, bizin fer enn streamline de bann institision. Par exanp, Competition Commission, par exanp, Equal Opportunities, par exanp, Public Appellate Tribunal, mo pa al lor la, me sa osi se enn nominasion politik e pou enn zafer ki pa fonksione, ki vreman dorman. Donk, tou sa bann institision la dorman, bizin fer enn cost benefit analysis, gete kantite kas ki nou depanse ladan, e ki bann benefit ki nou gagne, e apartir de la, nou kapav dir ki bizin garde, ki ad hoc, ki case to case basis, ki bizin fout deor konpletman. Ok? E donk, nou bizin osi revwar le Competition Commission, le Competition Act, dan lamezir ke li pa pran an kont bann problematik, bann SME, et cetera. Donk, ankor enn fwa, li pa tre konplike pou tom dakor. E osi, li pa normal ki Air Mauritius, avek tou so bann problem, retar e tousala, li pa normal ki misie Paul Bérenger zet enn ros lor Air Mauritius, terni so repitasion internasional, rann nou ankor pli difisil pou nou ouver nou a diferan kontex de sa. Eski Air Mauritius li bizin enn strategic partner? Eski Mauritius bizin sinde an de? Eski Mauritius bizin ena enn low cost carrier? Eski Mauritius bizin ena soz, enn long low cost carrier, airline? E par exanp, nou ena Indigo dan Lenn ki enn low cost provider. Tou sa bann zafer la, li demann bann diskision o prive. Mo pa trouve kel e lintere de Paul Bérenger de dir sa. Si Paul Bérenger ti dir, wi, nou bizin met enn komision lor la, nou bizin met enn komision ki pou fer konsiltasion, vwala, nou bizin fer enn konsiltasion avek lepep, ki li pou demande, parski so patrimwann sa, so bizou familial, ki li pou fer avek sa, donn zot bann propozision, lepep deside, lepep vote, li bon. Me non pa al koumans kritike ki ou, kouma dir, ou Paul Bérenger, ou, hein, ou parski ou zame ena human resource experience dan laviasion, ou konn tou la. Ah, monsieur, je sais tout. Donk, nou terminn sa lor la, nou pe demann Misie Paul Bérenger e Misie Dharam Gokhool fer prev de zistes, de onetete intelektiel e d'inpe merit zot saler, hein, parski se enn gro lapey ki nou pey zot, sa bann dimoun la, se pa pou ledwa fer bann diskision, se pran bann dosie, lir, travay a fon e fer bann letid avek bann exper, ekoute, note, apre vinn met bann propozision, e si ena bann difikilte o nivo de Air Mauritius, be les sa dan lame dimoun, les dimoun swazir. Ok? Vwala, nou les mo kamarad terminn. Mo kamarad ti finn koz Public Appeals, Public Bodies Appeal Tribunal, PBAT. Ena boukou bann tribinal, kouma PBAT, nou bizin gete, dan enn lane, konbien nomb de kes zot ekoute, zot rann zot ruling, e kouma Employment Rights Tribunal, nou bizin gete konbien kes, konbien ka zot ekoute, zot rann zot desizion. Nou, mo al pli lwin ankor. Ena Equal Opportunity Tribunal. Tou sa bann tribinal la, ena Conciliation, sepa ki tribinal la ankor la. Donk, gete, si travay la ti gid, be pa pran sa bann dimoun la, anbos zot full time. Pran li lor part time, sa bann dimoun pa kontan, li kapav fer enn lot travay anmemtan, pran li lor part time, e koumsa, pa bizin pey zot otan lamone. Mo panse lakes vid. Parski ou pa kapav, mo kamarad ti dir, mo pa ti kone, Competition Commission finn ekout enn ka an desam 2024, ziska zordi, pa finn ekout okenn ka, li gagn 7 mwa, 8 mwa. 8 mwa finn gagne. Me depans la, li kouma enn termomet, li roule mem li. Fixed cost. Li roule, li pa bon. Parski ou pa, kouma dir, pou sov enn poul, pou sov enn poul, kouma dir, ou aste enn bef, ou amene. Pou sov enn ti poul, li pa vo lapenn. Me seki nou pe dir, tou sa bann tribinal la ki ena, si sa bann tribinal la, zot pena travay full time, zot pena ase ka pou ekoute, be pran sa bann dimoun la, an part-time basis, se diminie zot lape. Vwala. E koumsa, nou kapav ekonomiz inpe larzan pou met dan lakes vid. Vwala, donk, nou invit, donk, Paul Bérenger de arrêter de faire des déclarations intempestives, hein, sur kouma li, anfin, bon, kouma li abitie. Nou demann li fer prev de pridans e de respekte le collegial ministerial responsibility, parski si li pa konpran, nou dan enn parliaman, sistem Westminster, se enn konvansion sa. Ok? Donk, e de mem, nou invit Dharam Gokhool de faire de preuve de vigilance, de faire de preuve d'être juridiction de contrôle, de superviseur. Nou pa pe demann li al pa refiz bann lalwa so bos, me omwin sa, li dwa nou sa, par rapor a so lapey. E nou pe osi demann ki FCC al pli lwin dan sa bann lanket reward money la, par rapor a bann aksion Pravind Jugnauth e Padayachy. E mo panse dan sa la, dan sa reward money la, lanket, li pa bizin arete ziska ex Komiser Lib. Mo panse lanket li bizin pli lao, parski kisannla ti minis de Linteryer sa lepok la? Lapolis, sou kisannla so dan le Premie Minis, non? Ok? Mo panse lanket la bizin al enn tipe dan sa lang la, e osi dan enpe lang kote minis finans. Parski sa reward money la, se kas, kas bann kontribiab sa. Kot sorti sa? Depi dan Consolidated Fund. E mo panse, sa de personn la, Pravind Jugnauth kom ex-Premie Minis, e Padayachy kom ex-minis de Finans, bann la osi, ena mo a dir, mo panse, ki FCC bizin apel bann la osi lor sa reward money la. Parski pa krwar ki enn minis de Linteryer pa kone ki pe arive, parski li dan so portfey sa. Ok? E nou osi fer remarke lefe ki ena enn avoka MSM, li defann Jagai, se pa inosan. E donk, nou osi dir ki dan sa zafer reward money la, bizin fer lanket. Ena enn fraz ki tou dimoun dir dan sa pei la, lord inn vinn depi lao. E pou enn fwa, nou bizin al depi lao, gete kisannla sa vre responsab la. Parski tou zafer zot dir ou, lord vinn depi lao, lord vinn depi lao, lord vinn depi lao. Sur ce, nou terminn nou konferans de pres, akse sur aktialite dominan. E donk, dan le prosenn semenn, nou pou kontign nou bann lezot tem, lor Animal Welfare Act, lor bann lezot tem kot nou pou vini, nou pou explik sertenn soz, e nou pou prodwir osi le premie ebosh de Ministerial Code. Ok, si ena dot kestion, nou pre pou reponn. Nou trouve ki le prezidan, malgre seki zot inn dir lasemenn dernie, linn sign le Finance Bill. Wi, sa nou pa etone ki linn sign Finance Bill parski li enn rubber stamp Prime Minister. Me kan li les bann betiz koumsa pase, li terni limaz de la Repiblik, li terni limaz Moris, kouma dir, enn repiblik banania, be sa se boukou pli grav. E mwa, mo pe align mwa avek mo kamarad, li bizin demisione. Parski pandan 9 mwa, li pa'nn fer nanye. Mo pa'nn trouv li, li dan mem, eski li dan prerogativ, le fonksion d'un prezidan d'aller dans les fêtes interrelizie, et cetera. Non. Me nou pa'nn trouv li. Par exanp, li ti kapav, mo donn li enn la. Si to ti enn prezidan ki ena ker a lavi, to ti bizin remarke, al fer enn letour lopital sivil aswar, kantite SDF dormi laba, kantite dimoun pena lozman, e to ti bizin, twa, kom enn prezidan responsab, signal sa, fer enn rekomandasion o biro de Premie Minis pou zer sa problem la, parski li pa normal ki bann dimoun dormi dan lakour lopital ditou pou li. Donk, sa, se bann zafer ki li ti bizin kapav fer. Me li pa pe fer nanye, li pe galoupe deryer Premie Minis e li, dapre li, se li pe fer so travay. Hein? Donk, vwala. E osi, mo ti ava azoute pou prezidan la. Nou ti donn li, nou ti bien averti li ladernie fwa ki avan ou sey sa, get bien. Ok, nou sign li. Me enn prezidan, kouma mo dir, he is a guardian of the constitution, e garan de la konstitision. Drwa, pansion iniversel, se enn drwa aki sa. Ok? Right to property. Me mo krwar Dharam Gokhool, li pa konpran lakonstitision. Li pa kone ki li enn garan de lakonstitision. E li pe signe, ferme, lizie ferme, li pa kone ki li pe signe, mo panse. Eski li ena bann legal advisor dan so sato redwi pou advise li? Sa mo pa kone. Tou sa bann problem aktielman nou ena, dan problem de sosiete, bann ladrog, kouma lapovrete absoli, dimoun pena manze, pena plas pou dormi. Eski enn zour nou trouve ki prezidan la inn desann lor terin, li fer enn konsta, ki problem dimoun pe fer fas, ena enn ta sien eran, dimoun pa fer malprop, tou sa, de problem sosiete sa. Li enn, pou met li, nou deza koze. Eski nou deza desann lor terin, fer enn konsta tou bann problem aktielman ki lapopilasion pe fer fas, e li vini, li fer enn konsta, li fer enn rapor, li al sak semenn, li pa bizin ankor Premie Minis. Dapre konstitisyon, sak semenn PM al zwenn li. Kan PM zwenn li, dir, "Misie PM, ala, ala, mo desann lor terin, mo enn garan de lakonstitisyon, ala, ala, tel, tel problem la, ki pe ranz lasosiete, nou pou bizin gete ki bizin fer, met tou bann minis to task pou rezoud sa." Eski linn fer? Non. Misie pa pou fer sa, li. Misie, li pou sign finance bill ki pa bizin signe. Misie, li pou apwint bann dimoun ki pa merite apwint. Sa so rol. Enn lot kestion? Ki zot panse inpe lor linterview de Padayachy? Apre 9 mwa, kot linn explike ki li gagn enn frod de 11, anfin, mo met li koumsa, bann kokin detourn 11 milion roupi dan lakes. 11 milion. 11 milion. 11 milion. Donk, nou bien konpran e les nou ranvway ou a seki Navin Ramgoolam, yer, inn reponn bann zournalis kan inn dir, be, ki ou panse de sa nominasion ki pe fer deba la, lor madam Juman? Li dir, be, al get nominasion travayis. Non, MSM. MSM, setadir, al get nominasion, sorry. Al get nominasion MSM. Be la, se mem zafer la. Se, mo krwar bann dimoun pe dir partou, blan bone, bone blan. Donk, nou pa expect nanye de sa gouvernman la, parski o mepri de la popilasion morisienn, li valid enn nominasion osi ridikil e bankal e sirtou pa pou avans nou pei. Ou kone sa, mo ti anvi azoute seki mo ena dir. Kan mo finn poz sa kestion la, sa ki li fer. Mo panse enn dimoun ki ena lasazes, lintelizans, zame pa ti pou reponn koumsa. Parski ki fer? Parski sa pa ve dir ki si lot la inn fer, lot la inn fer enn erer, be mo osi mo fer, mo osi mo fer enn erer, mo osi mo fer parey. Kontigne. Se pa, parski dimoun pa, lapopilasion dir ou, nou pe vot pou enn sanzman. Be sa, eski sa sanzman sa? Si mo dir, be, MSM ti fer, be get zot nominasion. Be mo osi mo fer parey. Sa vedir, an dot mo, li lozik, li pena okenn sanzman. Se plito, mwa, mo panse, dan lasazes, Ramgoolam, si pa ti ena okenn repons pou done, li ti ferm so labous, pa dir nanye, dir, "Ok, mo pa pou reponn ou kestion, se pa le forum pou reponn sa kestion la, mo vinn fer enn lot zafer." Si enn dimoun, se enn lintelizans, si mwa, mo ti dan so plas, e mo ti, mo pe piez mwa ek enn kestion koumsa, mo ti pou dir, mo ti pou dir, non, mo pena repons pou rande, dan plas mo al rann enn zafer bankal, ki mo dir, li fer lamas ankoler. Non, li peye, ankor enn fwa, la, nou pa pe atak misie Navin Ramgoolam, me li peye par, li gagn lapey e li bizin fer so travay konvenableman, se reponn bann kestion, donn bann explikasion, plozib e objektif. Li pa vinn fer sa, kan li fer sa dan so lavi prive, si anvi, me la, se li enn om piblik. Dot kestion? Bon, nou termine zordi dan sa konferans de pres la. Nou remersie tou bann zami internot aux quatre coins de Maurice et aux quatre coins du monde. E nou donn zot prosin randevou lasemenn prosenn, kot nou pou kapav abord bann problematik ki nou fek koze, par exanp, SDF dan lopital Jeetoo, Sir Hiran Laclé.